Ken ni fili kappe a fo tugunne ɲa. I ga ri faren tirindi a ti huwa riya, a yan du koyintaxu. Mana misali la ti فيقوم الرجل. A ti seren gilla i sallini. يزين صلاته, a yi salle ke gomundini, a yi faramporoni, لما يرى من نظر الرجل. Sababu da ŋa ga wala sere ke gi be gi fayi. Kuro sere ke na ti kati a ra salli. Kati sallen cire ɲan. A wur konŋun ciru ɲan. A wur ko ke ɲan hadama me Allah ga mo tanga tamu go mata. Ke ɲan أولا وآخرا ga kuma sere su an ga na ɲamun fofo an na kita Allah ɲaga a na yidande ɲaga. Sefe Allah ga mo faba ta fofo a bugo. Allah ga mo faba. Parce que yonki, a do yonki a jakkinde mulu buru. Yonki na folingen ti fe ay mulu buru. Hara ga na ɲaga ma deberi. Xaliban ke sere ŋa na toxo ke an xalse ɲa bakkan collo. Yo gamma kori nanti katiyane ke. Ande ke ko. Katiyande ke. Aya fay ke. Ya zambi Allah ga no suturi. Lianna hadis ni ro i ga sefene du ko inda hun xibaren kamma. Sere su ge ni mugan nan patanta tan. Ke ŋa xo na Allah ɲaga Allah ga na xalse ta xando dan. Allah ga na xalse ɲoŋo dan. Nanti lahar kota, yimbe nga sero fono su memene, saran poso ni sikkiyani. Fande alayhi salatu wasalam, nanti lahar kota, yimbe nga ga sero poso ni sikki be ni memene. A ti kunu kanga, a ti goyo ga gaja jihadu, a gaja, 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 sembente ɲan, ser saken mi ga ker. Fillandi ŋono ŋa, a tuya xara. Ha? Ar soron xaranŋundi. Tuwaxu ŋebe ŋa maxe. Ar sere ŋebe ŋa xaranŋu. Fillandi ne kiya. Sikkandi ŋono ŋa, Allah na bure ŋebe kini. A funnan cira, xa funnan cira, xa kuyina ta. Xa kusoro sikki kundi ga na ri lahar kota, Allah subhanahu wa ta'ala na ti, kebe ga ɲi gajaŋa, jihad ke. Nana kat fula nan xan manna deber. Gel ke sembe kina ŋa do ke sako. Na ta Allah day gaja an killenŋa. Ni gi kerne seydin pure. Allah na tanda gare ko. An gaja kude nanti fulani ser sakenya. An gaja kude nanti kat fulani ray gajaŋa. An gaja kudo rakku kube ni gatin kati, kati, kati. Atu وقد قيل tidko. Atan xalle ne kenya. ثم يؤمر به. Ken balle, i na ɲamerindi nanti ke sere kuni a wuti nagaro yimbe. A ser fillandi Allah na dan kat fula nan xay gel ke tuwaxu kina ŋa do ke haqilan mana de. A ti, a na ta Allah de tuwaxu muru. Ha? I xara. I di seren xaranŋundi ke tuwaxu i di sankan killenŋa. Allah na ti yobo. Anda deberi. Xande deber kudo i na ko i na de kati fulana tuwana. Kati fulana ke, kati fulana ke, atu وقد قيل ti ko tan xalle ne ke. A na ti naga fiti. Sikkani ŋono ke fonnan cire ga na ti gel ke na bure kinanga. Ke na bure koren xar ke ɲaŋa na ta Allah hi idran killenŋa. Kiyendo wuri na faxandi. Ni kenya kun, ni kenya kun. Allah na ti yoba ŋa ɲi dunande deber. Xande deber kudo soro ɲana ko. وقد قيل ido ko. Ken balle Allah na ɲameri nanti naga fiti be. Banu kusaran poso ni sikki manne manke golle keya. Fi bane ke be ga gollen cirondin. Aya ga bonondin xagantu dono. Ken mana xalse bet. Seren gollundi la mano e xalse ŋa na ɲin xo بإذن الله an kisir. A seren gollundi goboye. Xa ya zambilla Allah ga na suturi. Kuna ko moxo su xornanta Allah ga na suturi. Alismante na kununte yan.